кхерам тӀабеча къонахий гучабоал оалаш хиннад вай даьша. 1941-ча шера сийлахь боккха Даьймехка тӀум болабеннача хана вай мехкахой эзараш шоай даьхе бахьан моастагӀа юхатоха духьалъайттаб. Денал, майрал гайташ къахьийгад цар. Фашист укх мехкара эккхавеш а, дӀахо котало де хьатӀакхаччалца. Царна юкъе эзараш шоай даьхе бахьан лийгаб, хӀаьта тахан тӀехьа де доацаш эзараш хӀана бац аьнна ба. Цу вай мехкара дӀаихача тӀема доакъашхошта юкъе дукха турпалхой хинна цӀабаьхкаб. Тахан а из болх дӀабодаш ба керда-керда турпалаш хьагучагуллаш, цу тӀема дакъа лаьцараш вайна бовза болаш, тӀехьленна цар цӀераш яха йисаргйолаш къахьегаш вай Ӏилманхой а ба. Сийлахь боккха Даьймехка тӀом болабеннаб 1941-ча шера. Маьрша бахача нахага боккха бала бахьаш бенаб из. ТӀемо воӀ ваь вац, тӀемо воӀ вихьав ма аллара, эзараш, эзараш лийгаб цу халача ханашка. Даьймохк дӀалаца тӀабаьхкача фашисташта духьалъайттад йоккхача вай паччахьалкхен деррига къамаш. Дукха къахьега дийзад тӀема доакъашхой котало де гаргадоаладеш. Кхыча къамашта нийсса даьхе бахьан шоай са кхоачадеш, тӀом беш хьабаьхкаб вай мехкахой. Духхьал вай зӀамигача мехкара эзараш хиннаб бӀеха уйла йолаш арахьара тӀавенача моастагӀчоа духьалъэттараш. Дукха бисаб царех тӀема наькъашта. Вай сийдола гӀоза даьхе, лом ломага кхайкаш санна, курача кӀанташка кхайк, тӀема тӀаотта герзаш даьхе, чӀоагӀале болат санна, яхаш вайга даьхе кхайк. Тома, сийлахь боккха Даьймохка тӀом болабеннача хана къайле яц-кх вай мехкахой овсаре дакъа лоацаш, из моастагӀа юхатохаш дукха къахьийгад. Эзараш хӀана бац аьнна хиннаб царна юкъе хьадувцачох. ХӀанз тахан шо Ӏилма-тохкама институте болх беш ма дий. Таханарча дийнахьа вай тӀема тӀара дӀабахараш мел ба? 1941-ча шера вай немцаша тӀом болабеннача хана вай мехкара дукха нах тӀема тӀа бахаб. Из цу хана оттаяь таьрахь, мишта аргда хьога, цаӀ хинна дале а, ну, тӀехьарча хана вайга хьакхаьча таьрахь совсем кхыча тайпара дар. ХӀана аьлча, цу деша дукха бахьанаш хиннад. Вай Ӏодахийтар бахьан да. Цхьаболча наха шоай тӀема тӀа хинна нах, цар каьхаташ ледар леладар да, хӀа. ТӀаккха тахан хӀанз Ӏа яхача беса, Ӏилма-тохкача институте, вай ГӀалгӀай университете Ӏилманхой, историкаш тӀатаӀа из таьрахь тохкаш, цар царна болх беш, уж нах лохаш тахан дукха къахьегаш ба. ТӀехьарча хана вай оттаяь долаш дола таьрахь да, 21 эзар совгӀа саг тӀема тӀа хиннав аьнна вай мехкара дӀаваха. Из доккха таьрахь да, 21 эзар саг вай мехка дукха, дукха нах ба. Тахан поисковый болх дукха беш хьабоагӀаш ма дий тхо. ТӀаккха тахан вайна гучаяьнна дукха цӀераш я. Царна юкъе белгалъяккха ловргдар сона Куриев Джабраила цӀи. ХӀана аьлча из турпалхо ва. Каьхаташ из тешал деш долаш да. ТӀаккха вайна, вай къаман турпалхо яха цӀи йолаш вола саг гучавалар да, дунен нийсса хӀама да, доккха хӀама да. Цудухьа уж мо бола нах лохаш, тахан болх беш, цу хьакъехьа чӀоагӀа къахьегаш да тхо. 1995-ча шера кхаь турпала юха керда хӀана дац аьнна, седкъий дӀалуш, доккха совгӀат мехка цӀай хулаш моттиг хилар. Да, хилар, из нийса яха. 1995-ча шера Ӏа ма аллара, 50 шу дузаш, тӀема тӀа вай котдаьнна, 50 шу дузача хана, цу хана хетаяь из болх, вай краеведчески музейс уж каьхаташ техка-техка, вай Министерство оборонас, вай хьакимаша амар даь, кхаь сага турпал цӀи еннай. Уж царна юкъе ба цу хана дийна вар, из турпал цӀи луча хана Оздоев Мурад Ахмедович. Царех ба Костоев Ширвани, Мальсагов Ахьмади. Уж турпалхой ба, Герой России аьнна турпал цӀи еннай царна. Сийлахь боккха Даймехка тӀом болабеннача хана вай йоазонхоша тӀабехаш хиннаб даьхе лорае, моастагӀа юхатоха. Дог майра мехкахончий хинна духьалъайтаб къизача, кийчвенна тӀавенача моастагӀчоа вай мехкахой. Вайга а, вай даьшка а кхаьча маьрша вахар бахьан безамах бенналга дицде йиш яц дукха ха дӀаяха яле а. ТӀема ийрча сурт гойташ ба Базоркин Идриса цӀерагӀа йолча драматически театро оттабаь гойтам. Чехкиев СаӀида язъяьча «Къонгаш бовча хана» яхача пьесах оттаяь спектакль я из. Граждане и гражданки Советского Союза! Сегодня в 4 часа утра без предъявления каких-либо претензий к Советскому Союзу, без объявления войны германские войска напали на нашу страну, атаковали наши границы во многих местах и подвергли бомбёжке со своих самолётов наши города. Хьажий, сона болх барий тӀом со тӀем тӀа вахача. Даьра болх бар сен да бахача. Сен духьа бу? Сона хов мажа сен духьа бу? МоастагӀа, духьал вай цӀагӀа чугӀерташ латташ хилча. Вай дика мел дар, вай хьацарца хьал мел даь, ший бӀех лугаш тӀа бетташ, цо гӀалат деш латташ хилча. Вай халкъ цӀий цо Ӏовхийташ латташ хилча. Нана, со гӀо веза, нана, со гӀо веза, нана, ТӀом адамий къиза моастагӀа ва, цох доала зулам бӀаьшерашка кхоач. Сийлахь боккха Даймохк тӀом болабеннача хана дукха вай мехкахой шоай лоӀамах тӀем тӀа бахаб хьалхарча деношка. Масса йолча фронташка тӀом беш хиннаб гӀалгӀай. ГӀалгӀай вай мехкара дӀабаха, кхыча къаман нах, вай республикера дӀабаха нах. ТӀаккха царна юкъе уж малагӀча тӀемашта хиннаб, Москве тӀом беш хиннаб, под Ленинградом тӀом беш хиннаб, Брестской крепости вай эггара хьалха, эггара халагӀа йолча хана, вай тӀом хьатӀабенача хана, эггара халагӀа йолча хана, цигача Брестской крепость лораеш, цига служба дӀахьош вай кагий нах хиннаб, 100 совгӀа саг веннав цигача хьалхарча деношка Брестской крепости. Царна юкъе мемориальни комплекс тӀа Бресте хьалтӀехьа йолаш цӀи я Цечоев Халита. Тахан вай тӀехьарча укх цхьан-шин шера болх беш ба цигачара нах хьалухаш, цу Бресте служить даь нах хьалухаш, царна тохкам беш, уж цар цӀераш йовргйоацаш вайна хьатӀайоагӀаш тӀехьенна хургдолаш, уж тохкаш дукха болх беш ба вай учёнаш. ТӀема лараш ийрча я, леша човнаш ют цо итт шерашка. Дай боацаш диса бой, дезалах къаьста ноаной, де доацаш байнараш эзар тайпара бала бахьа маьршача бахача нахага. Дунен тӀа эггара къизагӀа бола тӀом болабеннача хана ший лоӀамах тӀем тӀа ихараш боацаш, царна юкъе кӀезига хиннабац Ӏамал де бахачара тӀем тӀа кхаьчараш. Царех ва турпалхо Малсагнаькъан Татархана Ахьмад. Малсагнаькъан Татархана Ахьмад Аьлтий-Юрта ваьв 1912-ча шера. ЗӀамига волча хана денз цхьа дика дешаш а, наха юкъе, берашта юкъе, хьалваккха хилча кагийча наха юкъе, иштта из а, цун воша Мухьмад а массане цӀи йоаккхаш а, массанена вовза-вовзаш, кагий нах болча хана денз цхьа цӀихеза хиннав. Школа чакхъяьккха, авиационни полке дӀаэттав из, бомбардировочни отряде. Иштта цу отряде из болаш, цар цу хана тӀом болча хана болабалалехьа, керда самолёташ хьатӀаяхка, уж самолёташ Ӏомаяь, П-2 яхаш йола пикирующий бомбардировщик тӀа, иштта дикагӀа из Ӏомаяьчарна юкъе волаш, цу тӀа дӀатӀахоаваьв из. ГӀалгӀай массаза Дай-мохк безаш хиннаб. Халача хана эпсарий дешара тӀакхувш баьхаб. Вай зӀамигача къамий хьалха денз дукха инаралаш, турпалаш хиннаб. Из да мехка гӀончий уйла, нигат хилар, эшача са дӀадала кийча хилар, кхерам тӀаэттача тӀехьашка ца балар. Нанас ма воллац хьалха кӀант, вича ма вахалва яхь йоаца кӀант, оалаш хиннад. Яхь керте лоаттаеш хьадоагӀа вай къам, яхь йолчоа мохк беза. ЗӀамига волча хана денал долаш, майра кӀаьнк хиннав хургвола тӀемахо, турпал. Цудухьа бер долча хана денз эскаре ваха безам болаш хиннав Малсагнаькъан Ахьмад. Эскаре ваха, хера юкъ ялалехь, тӀема къизал йовц вай мехкахочоа. Кхеравенна тӀехьашка ца воалаш, майра духьал лаьттав из фегара тӀом беш. Даггара лохера хьалъетташ йоккхий топаш йолаш, юххе гӀолла тӀехлелхаш автоматий, дарц топий маркъилгаш долаш, майра духьал тӀом баьб цо деналах ца вохаш. Из бакъдеш тӀема ханара газеташта йитта статьяш я. Малсагнаькъан Ахьмад Татарханович хиннав, кадровый офицер хиннав из, кадровый военный хиннав из. Вай тӀом болабалале хьалха, 1937-гӀча шера Сталинградский авиационный школа яьккха, цу хана кадровый офицер волаш, арме болх беш хиннав из. ТӀаккха вай тӀом болабеннача хана, эггара хьалхарча деношка денз цӀа тӀем тӀа вахав, тӀом беш хиннав. Цун самолёт, даже хӀанз цун новкъосташта юкъе ший тайпара ший цӀи йолаш хиннав из, Лоамара Лаьча аьнна, хӀа. Из цӀи цхьа хӀама бахьан долаш енна хургья цун денал, майрал, цо баьча балхах лаьца, цу тӀагӀолла дӀаенна хила еза из цӀи цун луча хана. ХӀана аьлча, тахан вай мел аьлча, уж мо бола турпалхой дукха гучабаьннаб вайна хӀанз тӀехьарча хана. Ну, цу хана, цу деношка эггара хьалха вай гучабаьнна турпалхой бар уж, цудухьа вай дерригача къаман доккха совгӀат дар из, доккха хоза хета хӀама дар из. ТӀаккха Ахьмад цу хана школа яьккхача тӀехьа тӀем тӀа ма вахавий, цул тӀехьагӀа дукха командиром звена хиннав из, авиационного звена. ТӀом беш хьавоагӀаш хиннав, но тӀем Ахьмада дукха тӀом бе бийза бац, хӀана аьлча цун къона волаш, цун вахар хаьдад 1942-гӀча шера, буквально иштта ах шу гарга ха мара кхаьчаяц цо тӀем тӀа, январь бетта цун кхалхар хиннад. Цун самолёт еха чуеннача тӀехьагӀа цун наградаш юкъе орден Красного Знамени яхаш йоккха орден я, седкъа дошо седкъа ба, тӀаккха цу совгӀатех хов вайна, ах шу мара цо даьккха деце, цо денал долаш тӀом баьрга. Авиационное звено командир волаш тӀом болабаьб цо июнь бетта Причерноморье яхача, форт эскаре базаш йолча, цигача уж базаш немцашка дӀа ца кхачийта, цига бомбардировкаш еш, дукха къахьийгад цо, тӀом баьб цо, цунах цу хана газеташта статьяш яьннай, вай «Красная звезда» яхаш военный газет хиннад цу хана арадоалаш. Цу тӀа кхыча полковой газеташка дукхаза кепа техай цунах йолча материалах, цо тӀом мишта дика бу аьнна. Цу хана сентябрь бетта хьатӀакхоачаш, сентябрь бетта 65 вылет хиннай цун, военный вылет, боевой вылет. Из эскаре хиннача наха хов, кхетаду цар из чӀоагӀа дукха долга. Кхы а чӀоагӀагӀа тӀом баьб цо Днепр яхаш долча хин йисте переправа, немций переправа йохаеш, цигача Запорожье. Цу шин моттиге цо чӀоагӀа дика тӀом барах, цунах иштта аз яхача тайпара кепа теха «Правда» яхаш йолча газете цунца тӀем тӀа хинна болаш болча командираша яздаь йолаш я статьяш я, хӀанз вай библиотекашка хӀанз деша йиш йолаш я, сохраниться даь долаш да уж газеташ. Цу Днепр яхаш дола, битва за Днепр яхаш дола, из тӀем этта долаш дола гӀулакх, из чӀоагӀа хала тӀом хиннаб из. Цигача немций, румынский эскар дукха хьатӀаэза, уж хӀалакбе безаш, разведке массехказа бахийтаб нах, авиаразведке вахача, яь йолча съёмкашта дикка шаьра бӀаргагуш, эскар мичахьа латт, конница мичахьа я, танкаш мичахьа я, машинаш мичахьа я, шийдар бӀаргагуш хиннад, юха цигачара юха цӀавоагӀаш, юхавирзачул тӀехьагӀа шийга мел хинна йолаш йола бомбаш Ӏочуйитта, цо цигача дукха эскар хӀалакдаьд. Из разведка цо хьаена йолаш я, разведка цо хьаена йолаш я штабе дӀаийца, цу тӀагӀолла да шоай корректировка яь, дикка новкъостал хинна вай цигача хинна болаш болча штабной офицераша, командираша шоай тӀема гӀулакх дӀанийсдаьд дикагӀа хул долча тайпара. 1941-ча шера январь бетта, 1942-ча шера ЧӀоагӀа дукха танкаш, цхьан укх массехк деношка цига цо баьча тӀемах 100 совленна салтий, массехк эшелони, 10 танки, пхи зенитки хӀалакъяь хиннай цо ше чутехача бомбашца. Из газета тӀа даьккха хиннад, тӀаккха диълагӀча ден январь бетта 1942-ча шера ший аргӀанера задани де араваьннача цигача дӀакхелхав из, военно-воздушном бою кхелхав из. Цун командираша письмо яздаьдар цу хана цун даьга, наьнага, юртага, юртдаьга каьхаташ Ӏохийттадар. Турпалий гӀулакхаш дицлац ха зама дӀаяхай аьнна, цар юхайитта лар цкъа боагӀа мах ца беш атта йисац. ХӀаьта вай мехкахошта паччахьалкхен деза совгӀаташ, сийлахь турпалий цӀераш тӀехьъяле хьаенача хана доккха совгӀат хилар берригача мехка. 1995-ча шера июль бетта указ даьннад вай цӀихезача тӀемахочоа, вай лётчика Мальсагов Татархана Ахьмада звани лакхагӀа йола, эггара лакхагӀа йола звани Герой России аьнна еннай аьнна. Из массадолча къамано цу хана, хӀанз а аргдар аз, доккха хинна хьатӀаийцад. Вай из мо къонгаш, вай мехка, вай къаман из мо къонгаш хиларах сий хьалдаьннад вай къаман. Малсагнаькъан Татархана Ахьмад кхийнав наха нийсса бахача дезала юкъе. Тайпан юкъе юрто лоархӀаш нах хиннаб уж. Нийсача хьехамца хьакхеваь дезалхо къаман накъавоал, мехка сий доаккх цу мочо. КӀезига бац вай мехкара шоай са кхоачадеш, сийлахь боаккхача Даьймехка тӀем тӀа лийгараш а, де доацаш байнараш а, хала човнаш йолаш цӀабаьхкараш а. Хьехамца накъабоахаш хиннаб шоай дезал тӀем тӀа даьш-ноанош. Атта хиннадац из. ХӀаьта а даьхен декхар дезагӀа лоархӀаш хиннад цар. Вай боккхийча наьха Ӏаьдал дац, со иштта хиннав, со вешта хиннав, аз тӀом баьб, аз доккха хӀамаш даьд оалаш. Ну, кагийча ховш из дӀахаьттача тӀехьагӀа, царна из чам болга хайначул тӀехьагӀа, хоза хьадувц цар из, чӀоагӀа подробностеш йолаш дувц цар, шоашта дагадоагӀачох кхетадукх цар из. ЧӀоагӀа чам болаш дувц хьона цу боккхийча наха шоашта тӀом баь хӀама хьа. Хьо уж волча дӀа а баха, хьо цаьрга из ладувгӀа Ӏохой хьо, хьо цецъергья мел чӀоагӀа хоза дувц цар из хьа. ХӀанз тахан хиннар дагадоагӀац царна. Ну, цу хана хинна хӀама дий, шоаш тӀехьабаьнна речки, шоай хинна командираши, цар цӀераши, шоай новкъостий цӀераши, массадолга ховх царна. Фамилеши, хила ма йий уж гӀазкхий фамилеш. Из массадола хӀама дагадоагӀа царна. Малсагнаькъан Татархана Ахьмад вахар дӀаьха хиннадац. Цхьабакъда турпал волаш дӀавахав из укх дунен тӀара. Из дийна волаш, езагӀа йола орден енна хиннай цунна, кхыдола паччахьалкхен совгӀаташца белгалваьккха хиннав. Цу братски могиле 86 саг ва дӀавелла. Царна юкъера малав ховш, 43 мара вац. Царна юкъе из бокъонца цига дӀавелла волга ховш Ахьмад ва, тешаме дӀавелла волаш. ТӀаккха цун цхьа воша мара хиннавац дийна виса, Султан. Вайна бовза беза къаман турпалхой. Цар сий деш даха деза мел даха. Вай кхоане бахьан дӀаденнад цар шоай са. ХӀаьта тахан вайна юкъе бахачар сий лакха лоаттаде а деза. 1995-ча шера. Цу кхаь сага звани еннача хана чӀоагӀа хӀама дар из вай зӀамигача къаман, хӀана аьлча, дукха хана денз вай Ӏодахача тӀем тӀа хиннабац, цар геройш хиннабац, цар тӀом баьбац, цу кхаь сага звани енначул тӀехьагӀа вай къаман доккха совгӀат хиннад цунах, хӀана аьлча, из хьалха мел дийца долаш дола хӀама, из харц долга хьабелгалдоахаш событи яр-кх из, царна звани ялар. МаӀалсаганаькъан Татархана Ахьмад вайна юкъе веце, яхийсай цун цӀи. Цун карагӀдаьннар мехкахошта дицденна дац е дицлургдац. Из иштта хургхиларах тешал долаш да. МаӀалсаганаькъан Ахьмад турпалхо хилар цун шийна, цун гаргарча наьха хинна сий доацаш, вай массадолча къаман доккха сий да из. ХӀана аьлча тахан цар дӀаболабаь никъ дӀачакхбоаккхаш вай тахан турпалхой ба. Тахан вай тӀом боацача хана, цхьацца бахьанашца вай къаман орцагӀбаьле, вай къаман хӀаман никъ хьалаьце, турпалхой хинна тахан 11-12 саг ва вай Герой России болаш. Цу МаӀалсаганаькъан Ахьмада дӀаболабаь никъ, цу моча турпалхоша дӀаболабаь никъ тахан достойно дӀачакхбоаккхаш вай кагирхой ба тахан. Сийлахь бӀухочун МаӀалсаганаькъан Татархана Ахьмада седкъа беза, лерхӀаме а хургба гӀалгӀай къаман яхь дийна мел йолча хана. Къаман турпалхой вахара наькъаш дахаргда дуне мел латт. МаӀалсаганаькъан Ахьмад мо бола къонгаш вайна массанена бовза беза, къаман турпалаш ба уж. Цар гӀулакхаш даха дусаргдолаш, тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенга уж дӀакхайкадергдолаш, уж дахийта хьаяь сийленга я вай латтар. День Победы, как он был от нас далёк, как в костре потухшем таял уголёк. Были вёрсты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы. Здравствуй, мама, возвратились мы не все, босиком бы пробежаться по росе. Пол-Европы прошагали, пол-земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы порохом пропах.